North East India angkang along nongnam chethangklong alongri lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet lakha 2 Dolamara Lokhimon Ashram alongri along sokphek-e apam along kepaman pon Mei Hongjai amei along India along nongnam chethangklong asong japo Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Team Karbi Anglong ajabang North East India along nongnam chethangklong asong japo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kechenglok MLA mate Deputy Speaker Doctor Numal Momin, Karbi Anglong MLAs, EMs, MAC, DC lapen SP atum pen kechenglok bangso amei along chetongdunsi aliralon pidun. Lasonsi jaimek ateng pen adap porphai 10 apor Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nangsunsi puthot Kuru ahem kangthir along an paledamsi Kuru chidorsan dam lapen Kuru pen kachingki chethan padopon. Kachingki chethan chok-et aphi puthot don rita ingpupon lapen sokphek-e along along Lokhimon Mondir kekimji aphan tame long-e sompon. Long-e kesom asai tang-et aphi puthot sokphek-e apam along kepaman pon Mei Hongjai amei along nangchetongdun. Lokhimon Sangha saiphu Kong Gandhiram Timung kachepahemphupon amei along saiphu Kong Robi Singh Hanse pensi aluhi kepachini lapen mei kepha lamthe jaiponlo. Bangso amei along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen mei along kaningjepon ateng ke pini pen 2 pho lo ne kevang lapen bangso longri along Arnam Lokhimon along kechardom pen hirjume kelong thetan ajok ne kevang ning ingsampik lapen mei along sokphek-e anglong along Lokhimon amondir kekimponji aphan kuti 5 atangka Assam government pen long-e somtekanglo. Bangso amei along Lokhimon adhorom aphan kekroi arat pen kechenglok Karbi arat ariso ejang sarpi sarpo aklimangphar pen kechenglok suri suri arat chetongdunsi aliralon ingsamjin ingthir-et pen mei pechunpon. ইয়াত আহিলে সঁচাকৈয়ে মনটো এক আধ্যাত্মিক শক্তিৰে ভৰি পৰে। মই পুনৰ লক্ষীমন ধৰ্ম প্ৰৱৰ্তক গুৰু লখন ইংতি হেনচেকদেৱক শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ আৰু বৰ্তমানৰ গুৰু মদন ইংতি হেনচেকদেৱকো মই মোৰ প্ৰণাম জনাইছোঁ। ছাৰ, তৃতীয়টো মন্দিৰ কেতিয়া হ'ব? তৃতীয়টো প্ৰস্তাৱিত। এতিয়া মেইন ইয়াত হ'ল, যোৱাবাৰ আহোঁতে মই পাহাৰৰ ওপৰলৈকে ৰাস্তা বনোৱা কথা আৰু বাকীখিনি কৈছিলোঁ, সেইখিনি হৈ গ'ল। এতিয়া আমাৰ লক্ষ্যটো হ'ল যে মন্দিৰ, আমাৰ পাহাৰৰ ওপৰত আমি যদি মন্দিৰটো সুন্দৰ কৰি বনাব পাৰোঁ, কাজিৰঙালৈ অহা পৰ্যটকসকলে এই অঞ্চলটোলৈ অহাৰ সুবিধা পাব আৰু তেওঁলোকে পৰ্যটনৰ দৃষ্টিভংগীৰ পৰাও যথেষ্ট এটা ঘূৰি ফুৰা, ট্ৰেকিং কৰাৰ কাৰণে এটা পথ বিচাৰি পাব। গতিকে পৰ্যটন আৰু ধৰ্মীয় দুইটা দৃষ্টিভংগীৰ পৰা এই মন্দিৰটো আমি নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। News report, Karbi Anglong Live.